Ông quý chủ. Ông chúng tôi chuẩn bị báo cáo to cái chấm lạc cái tế phí sam lạc. Sam lạc ở ngày này ông chuẩn bị ធ្វើសម្ដែងការបន្តស្ដាប់សក្ខីកម្មសក្ខីកែវលឿនបញ្ចប់ហើយនឹងចាប់ផ្ដើមស្ដាប់សក្ខីកម្មសក្ខីដែលមានថាជំនាញពីTC W 830 សំរាប់អង្គហេតុការដ្ឋានទំនប់មួយមករាកម្មវិធីសម្ដែងការកញ្ញាជាហួងឡារីកម្មវិធីស្ថានភាពវត្តមានអវត្តមានបុគ្គលភាគីនិងបុគ្គលឲ្យខ្ញុំព្រះក៏ហើយអញ្ជើញឲ្យចូលរួមនៅក្នុងកិច្ចសម្ដែងការសម្ដែងការថ្ងៃនេះ សូមគោរពលោកប្រធានសម្រាប់សវនកម្មនៅថ្ងៃនេះក្លាបញ្ជីកាត់សម្គាល់ឃើញថាគ្រប់ភាគីទាំងអស់នៅរឿងក្តីនេះមានវត្តមានដែលឡែកលោកនួនជាមានវត្តមាននៅបន្ទប់ឃុំខ្លួនខាងក្រោមសារសវនកម្មនេះដែលលោកស្នើសុំលះបង់សិទ្ធិមានវត្តមានដែលផ្ទាល់ពីបន្ទប់សវនកម្មលិខិតលះបង់សិទ្ធិរបស់ជនចាប់ចាក់នួនជាបានប្រកាសដល់ក្លាបញ្ជីរួចហើយសាក់សីដែលត្រូវមកផ្ដល់សក្ខីកម្មបញ្ចប់នៅថ្ងៃនេះគឺលោកកែវលឿ លោកមានវត្តមានរួចហើយនៅក្នុងបន្ទប់សវនកម្មនេះនៅថ្ងៃនេះមានសាក់សីបំរុងចំនួន1រូបដែលមានរហស្សនាម PTCW830 សាក់សីបានបញ្ជាក់ថាតាមសមត្ថភាពដែលគាត់អាចដឹងគឺគាត់មិនមានទំនាក់ទំនងញាតិពន្ធឬញាតិលោហិតជាមួយនឹងជនជាប់ចោទទាំងពីររូបគឺលោកនួនជានិងលោកខៀវសំផនឬភាគីដើមមិនដឹងរដ្ឋបវេណីណាមួយដែលបានទទួលស្គាល់នៅក្នុងរឿងក្តីនេះទេ សាក់សីបានធ្វើសម្បត្តិនៅចំពោះមុខលោកតាដំបងដៃរួចហើយកាលពីម្សិលមិញនេះសាក់សីមានមេធាវីប្រឹក្សាគឺលោកមឿនសវណ្ណសូមអរគុណលោកប្រធានបាទអរគុណជាដំបងនេះអង្គខ្ញុំព្រះសម្រេចឬសម្ដៅសុំរបស់ជនជាប់ចោទនួនជាជាមុនតិនអង្គខ្ញុំព្រះបានទទួលលិខិតសុំលះបង់សិទ្ធចូលរួមសវនកម្មដៃផ្ទាល់ក្នុងបន្ទប់សវនកម្មនេះរបស់ជនជាប់ចោទនួនជាចុងថ្ងៃទី16ខែមិថុនាឆ្នាំ2015 ដែលបានបញ្ជាក់ថាដោយគាត់មានបញ្ហាសុខភាពឈឺក្បាលឈឺចង្កេះមិនអាចអង្គុយយូរបានមិនអាចផ្ចង់អារម្មណ៍បានយូរនិងដើម្បីមានលទ្ធភាពចូលរួមសវនកម្មនៅថ្ងៃខាងមុខឲ្យមានប្រសិទ្ធភាពខ្លួនសូមលះបង់សិទ្ធចូលរួមនិងមានវត្តមានដៃផ្ទាល់ក្នុងបន្ទប់សវនកម្មនៅថ្ងៃទី16ខែមិថុនាឆ្នាំ2015បានឃើញកំណត់ហេតុពិនិត្យសុខភាពជនជាប់ចោទនួនជាដែលធ្វើឡើងដោយគ្រូពេទ្យប្រចាំការពិនិត្យព្យាបាលថែទាំសុខភាពជនជាប់ចោ
ระชื่อยังไงครั้งหนึ่งบนมุกไปลังกุยยูหนึ่งบานพัดดอลอนุสาธาสมองยมได้อนุญาตไอ้ลูกมันเชี่ยโจร่วมตามนั้นกันจำนากาสามนาคาปีบรรทุกขังกล่อมซาสามนาคานี่ไอ้ลืมมูลฐานนี่หนึ่งโยงตามประปัญญาในวิถีนไปถึงมวยปรามในวิถีนในขนมอวตโกองยมได้ยูร่วมหนึ่งอนุญาตไอ้ชุมจบจอดนุนเชี่ยต่อโจร่วมหนึ่งตามนั้นกันจำนากาสามนาคาปียมง่ายปีบรรทุกคงครูนมวยทัดกล่อมซาสามนาคานี่ตามระยะอุปกรณ์สตัวสำหรับระยะปีสามนาคาเป็นวันไงนี่ก็ไปบอกเล็กในสตัวจวบประปอนทอตัวสำหรับจนจบจอดนนจีอาจจะร่วมในตามนั้นกิจกรรมการสามนาคาไปยมง่ายปีมันตุกคมครัวมวยถัดกล่อมสาสามนาคานี่ลงระยะปีในกิจกรรมการสามนาคาสำหรับไงนี่ปัจจัยประต่อตอนนี้อเมริกาบริการจุนเตอร์กรมบริจบิกาอเมริกาได้นำไปมีนกกาหนกกาตังสมรู้ในดาวจับบัวภาษาไทยนี่บรรทออบรรจบให้เอาอย่างแบบส่วนเรียบมันหลักฐานมีแต่ปีตั้งปีกรมในสอบไปไปเรียนมวยเวียในสำนักการประกันนิ่งการสู้สัตว์ใส่รุมนี้ผสมจืดกรมไปจะมีการเพริ่ยThank you, Mr. President. Good morning, Your Honor. Good morning, Council. And good morning, Mr. Witness. I have a few additional questions relating to your testimony yesterday and Friday. Yesterday and Friday, you spoke at length about the base where you were situated after 1975, Khmun Kap Srau, which is, I believe, north of Pochentong. What can you tell us about your division
being stationed at a place called Anlung Krangan. ដែលត្រូវបានបដូរទៅអន្លង់កងានដែររីទេ And what did Division 310 have to do with Anlung Krangan before the senior leaders were arrested? What was there before their arrest? Yesterday you also spoke about a meeting during which rebellion was discussed, a meeting in a place close to Wat Phnom. Can you be more exact? Where was this place? How far was it from Wat Phnom? ខ្ញុំបាទសូមជំរាបជូនអង្គតុលាការនៅកន្លែងនោះខ្ញុំបាទពំបានស្គាល់ទេគាត់ថាដឹងថានៅជិតវត្តភ្នំខាងជើងវត្តភ្នំ Do you know whether Takim តាលោកដឹងទេថាតាគឹម had a house very close to Wat Phnom, close maybe to the east of Wat Phnom. Do you know whether he had meetings with other senior commanders in his house, senior commanders who were later arrested? Do you know whether Takim had meetings with Un and others in his house to discuss plans for the rebellion? Yesterday you spoke about the diversion of weapons from Division 310 in order to use these weapons for a coup d'etat or rebellion. And when you saw this, you were told to mind your own business. Did you also see the diversion of rice, the skimming of rice, the storage of rice in order
stock to use that rice for the troops involved in the rebellion. ក៏គុតគងទៅហៀននៅពេលដែលបះបោតើលោកដឹងពីចំណុចនេះទេ? ខ្ញុំបាទខ្ញុំបានដឹងអំពីការស្ទុកស្វៀងនោះទេគាត់បានដឹងថាឃើញគេដឹកអាវុធហើយសួរគេគេថាកុំចេះតែប៉ុណ្ណោះបាទJust to be sure, have you ever heard of the storage of more than 1,000 tons of food at Anlung Krangam used for soldiers involved in the rebellion? Have you ever heard of the storage of more than 1,000 tons of food at Anlung Krangam? ការຕົកស្បៀងជាង 1,000 ថាំងនេះខ្ញុំបាទពំបានដឹងទេ បាទថ្នាក់លោកបេតាកូបេសូមជួយលោកក្រុមសង្កាត់ឡើងវិញMaître Copé, pourriez-vous être assez loin pour nous dire quels sont les fondements de toutes ces questions? Loke Aipa Jyot Laka Bandarite, ta moulathan nai ka chao thumnuo robas lok ni nau trang na dai. This is what he might have heard. Khiem ke ta ni kue chea wai de kot aat thlop lu. When the confession of Un was played.Or at some other stage, or discovered at the same time when he saw the weapons. Soyons un peu sérieux, Maître Copé. Est-ce que vous avez un document auquel vous entendez vous référer? Non. Judge Graham.Donc toutes ces questions sont le fruit de votre propre élucubration. Vous les avez inventées. My imagination is very big, Judge. Le problème, c'est que dans une cour de justice, l'imagination ne sert pas à grand-chose. Nous parlons de faits, nous essayons de nous appuyer sur des documents et des éléments propres. I'm asking something that... to the witness that he might have knowledge about. I'm not basing myself upon any document. Êtes-vous sûr que vous n'auriez pas lu quelques aveux venant de S21 qui pourraient éventuellement avoir suggéré ces questions? I read many confessions from S21 and many other evidence on the case from. So I'm not referring, I'm not presenting the witness any documents. I'm asking a few questions and if he doesn't know, he doesn't know. Eh bien, si vous pouvez peut-être pas nous dire sur quel document vous appuyez, peut-être serait bon de passer à une autre ligne de questions. Je me réponds à la carte, ta ta, l'ok mien aïkassa yong rue aïkassa jimul thana noute, l'ok trâu tae banta ta chôp thien wat mai chai tiet. As a matter of fact, my 50 minutes are over, so I rest. Thank you, Mr. Witt.ចែកឲ្យខ្ញុំទេខ្ញុំចាប់ហើយសូមអរគុណលោកសាស្ត្រីមីស្យូលប្រេសីដង់អេកវ៉ូតរ៉ូរីសាសិនលោកប្រធានអនុញ្ញាតឲ្យខ្ញុំចោទសំណួរទេ
Bonjour à tous, bonjour monsieur le témoin. Je m'appelle Antagissé, je suis co-avocat international de monsieur Kusampan et c'est à ce titre que je vais vous poser quelques questions complémentaires. Je vais essayer de faire des questions précises, donc écoutez-les attentivement. Si vous avez besoin que je les clarifie, n'hésitez pas. Mais j'essaye de les faire précises, donc je vais vous demander de répondre précisément également. Vous avez évoqué le fait que vous apparteniez à la division 310. Vous avez évoqué également le bataillon 317. Je voudrais savoir si vous pouvez indiquer à quel régiment vous apparteniez avant 75. Vous avez évoqué avoir appartenu à la division 310. Vous avez également évoqué le bataillon 317. Je voulais savoir quel était le nom de votre régiment. Et est-ce que vous vous souvenez le nombre de régiments qu'il y avait au sein de la division 310, en dehors du régiment 75 auquel vous apparteniez ? Mais au moins, vous vous souvenez que, si je comprends votre déposition, qu'il y avait donc quatre régiments en tout au sein de la division 310. C'est bien ça. Je sais bien, mais je viens de rebondir par rapport à ce que vous avez indiqué. Vous m'avez indiqué que vous faisiez partie du régiment 75 et que même si vous ne vous souveniez pas des trois autres régiments, est-ce que je peux donc conclure que en dehors du régiment 75 auquel vous apparteniez, il y avait trois autres régiments au sein de la 310 et donc que ça faisait quatre régiments en tout? Je voudrais maintenant revenir à la réunion que vous avez évoquée dans un premier temps avec M. le juge Lavergne et également avec mon confrère de l'équipe de Nunchea, la réunion présidée par Ta-Eun, au cours de laquelle il a fait état du projet de coup d'État. Est-ce que lors de cette réunion, les quatre régiments de la 310 que vous venez d'évoquer étaient présents? Je
ខ្ញុំបាទពំបានដឹងទេការប្រជុំរបស់ថ្នាក់កងពលដឹងតែពីការដឹកកំភ្លើងទៅហើយគេថាកំចេះក្រោយមកទើបខ្ញុំបាទបានស្ដាប់តាមរយៈដែលគេហៅទៅរៀនសូត្រឲ្យស្ដាប់ខ្សែអត់ទើបបានដឹងថាគម្រោងរដ្ឋបាលមានសូមអង្គតុលាការមេត្តាជ្រាប Alors je pense que là on a un problème de compréhension. Je suis avant l'arrestation de Ta-eun, je suis au moment de la réunion que vous avez évoquée hier avec le juge Laverne, au cours de laquelle Ta-eun vous aurez expliqué qu'il y avait un projet de renverser le gouvernement du Kampuchea démocratique. Hier, vous avez évoqué cette réunion en expliquant que vous avez entendu vous-même Ta-eun parler. Donc moi, je parle de cette réunion. Je ne parle pas du tout de la réunion postérieure après l'arrestation de Ta-eun. Je parle avant l'arrestation de Ta-eun. Est-ce que vous me suivez? Encore une fois, je vous demande d'écouter précisément ma question. Ma question n'est pas de savoir si vous aviez les détails du coup d'État, la réunion. Là, ma question est de savoir est-ce que, oui ou non, comme vous l'avez indiqué hier à M. le juge Laverne, vous étiez présent lorsqu'il y a eu une prise de parole de Ta-eun pas loin de Wat Phnom. C'est ce que vous avez indiqué hier. Est-ce que j'ai bien compris votre déposition? Je n'ai pas encore posé mes questions sur les détails et ma question n'est pas sur les détails. Ma question était de savoir si lors de cette réunion à Wat, pas loin de Wat Phnom, il y avait les quatre régiments qui étaient réunis. C'était ça ma question. Donc, est-ce que je dois comprendre que oui, ce jour-là, les quatre régiments étaient réunis? Je veux être sûr d'être clair. Donc, c'est oui ou non, est-ce qu'ils étaient réunis ce jour-là, les quatre régiments? J'ai bien compris que vous avez indiqué que vous ne connaissez pas les détails du plan du coup d'État et que lorsque vous avez demandé
où étaient les armes, ou en tout cas, vous avez posé des questions sur les armes, on vous a demandé de vous occuper de vos affaires. J'ai compris hier de votre déposition que vous avez indiqué que vous avez eu un échange avec une personne qui transportait des armes. Où est-ce que cette discussion a eu lieu? Et quand vous dites que cette personne transportait des armes ou des munitions, est-ce que c'était dans un véhicule ou est-ce que c'était à pied? Est-ce que c'était un chauffeur du camion qui vous a dit de vous occuper des affaires ou est-ce que c'est quelqu'un d'autre? Est-ce que vous vous souvenez du nom de ce chauffeur? Et est-ce qu'il y avait un ou plusieurs camions ce jour-là? Est-ce que vous savez d'où venait ce camion? Et où il allait? Là nó cứ khơi chân tới bị tới hàng trường hai châu thì chọc này cái lệnh cái bài nó bà. Et cet incident au cours de laquelle le chauffeur du camion vous a dit de vous mêler de vos affaires, c'était avant ou après la réunion à Wat Phnom? Quand prab lok mun kach prachum nou kbai Wat Phnom nung rư ko kraoy nung. Je reviens au jour de cette réunion à Wat Phnom. Est-ce que quand Ta Eun a pris la parole, est-ce qu'il vous a dit quel rôle l'unité K4 devait jouer à ce moment-là dans le cadre de ce projet? ខ្ញុំបាទសូមជម្រាបអង្គតុលាការដូចខ្ញុំបាទបានជម្រាបពីថ្ងៃម្សិលហើយថាអង្គភាពអ្នកពិការកោបូនគេគ្រាន់តែឲ្យជួយរៀបចំស្បៀងសម្រាប់ចាត់ចែងការងារប៉ុណ្ណោះ.
Et d'où venait, d'où provenait cette nourriture que vous deviez emballer? Ta sbieng aha dae lok trou chat chai nou mok pi na dae yok mok pi na dae. Chambat som chmek tuon ang tala ka. Chambat ot ban dang tha ke dak pi na mok te ka na dang tha ke dak yo ta dak kleng ka 4 samrap oy neak pi ka na. Đâm bài hay vịt chọc tìm tóc cà phê của nó. Et ces vivres que vous deviez emballer, vous les avez vus le jour de la réunion à Wat Phnom ou à un autre moment? Quand est-ce que vous avez vu le jour de la réunion à Wat Phnom? Est-ce que c'était le même jour au cours duquel vous avez vu le camion avec les armes et munitions ou est-ce que c'était à un autre moment? Et à quel endroit est-ce que ces vivres ont été entreposés pour que vous puissiez les emballer? Et physiquement, est-ce que vous pouvez indiquer où cela se trouvait exactement? Est-ce que c'était à côté de Phuong Chuen Thong également? J'en viens maintenant à un autre moment après l'arrestation de vos chefs et donc de Ta-eun et Ta-kim. Vous avez évoqué une réunion au cours de laquelle on vous a fait part de la trahison de ses chefs et au cours de laquelle on vous aurait joué des cassettes audio de leur confession. À la suite de cette réunion, est-ce que vous avez été interrogé sur ce que vous saviez du plan par d'autres cadres? ផែនការក្បត់របស់នៃកម្មអភិបាលផ្សេងៗទៀតខ្ញុំបាទសូមបញ្ជាក់ជូនអង្គតឡាការថាក្រោយពីពេលដែលបានរៀនសូត្រហើយបានស្ដាប់ខ្សែអត់របស់មេកងពលមកគឺអង្គភាពកបួនមានការរើរុះចាត់តាំង
Ça, j'ai bien compris. Ma question est de savoir si on vous a posé des questions sur ce que vous saviez du projet des chefs qui ont été arrêtés. Est-ce qu'à un moment ou un autre, vous ou quelqu'un d'autre de l'unité K4 ou de la division 310 a été interrogé sur le projet de vos chefs à l'époque? Vous avez indiqué qu'il y a une réunion au cours de laquelle on a, vous a fait écouter les confessions de vos chefs. Ma question est de savoir si les cadres de la zone sud-ouest qui ont remplacé vos chefs, à un moment ou à un autre, ont interrogé les soldats qui composaient l'unité K4 ou la division 310 pour avoir de plus en plus d'informations sur le plan tel qu'il avait été découvert après les aveux de vos chefs. Est-ce que vous-même ou quelqu'un d'autre de votre unité ou de votre division a été interrogé par les cadres de la zone sud-ouest? ក្រាន់តែជួយបំពាក់បំផានថាមេសមាមិត្តទាំងអស់ក្បត់ហើយយើងខំប្រឹងធ្វើការងារតែគេមានភារកិច្ចមួយទៀតគឺតាមដានយើងនៅភូមិភាគឧត្តរ. Je vais essayer autrement. Est-ce que, monsieur, vous avez été interrogé par un cadre de la zone sud-ouest ou par quelqu'un d'autre sur les plans de vos supérieurs qui ont été arrêtés? ខ្ញុំបាទសូមឆ្លើយបំភ្លឺនៅពេលដែលកិច្ចចាប់មេអស់ហើយក៏យកភូមិភាគនៅដីមកនេះគឺគេធ្វើប្រវត្តិរូបពីរថ្ងៃម្ដងបីថ្ងៃម្ដងប្រវត្តិរូបនេះណាមិនដែលមាននិយាយអំពីកិច្ចការងារអ្វីទេ. Quand vous dites rien n'a été discuté, je dois en conclure que la réponse à ma question est que on ne vous a pas interrogé sur le plan. C'est bien ça? បាត់របស់មេមេទេតែគេគាត់តែប្រាប់ថាសមាមិត្តទាំងអស់ត្រូវខិតខំធ្វើការងាររបស់ពួកមិត្តទាំងអស់ជាប់និន្នាការនយោបាយរបស់មេរបស់មិត្តក្បត់អស់ហើយដូច្នេះត្រូវតែលុតដំកិច្ចការងារទាំងឡាយត្រូវតែខំប្រឹងប្រែងហើយនឹងធ្វើប្រវត្តិរូបដូចខ្ញុំបានជម្រាបបញ្ជាក់ជូនខាងដើមមកថា២ថ្ងៃម្ដងបីថ្ងៃម្ដងវត្តរូបនេះ. Ça, j'ai bien compris. Alors, encore une fois, je sais que vous êtes fatigué, que ces jours d'interrogatoire sont longs, mais j'essaye de poser des questions précises. Donc, vraiment, je vous demande de répondre précisément à mes questions également. J'en viens maintenant
Donc après l'arrestation de vos chefs, vous avez indiqué que vous vous êtes retrouvé à Khmer. Alors, je suis désolée pour l'accent, pour les interprètes en français, ça s'écrit K-H-M-U-O-N-H. Vous avez indiqué que vous, vous avez été envoyé à cet endroit-là. Est-ce que, première question, est-ce que vous avez vu à cet endroit-là le chauffeur avec lequel vous aviez échangé le jour où vous avez posé des questions sur les armes et les munitions? Est-ce qu'il a été envoyé à cet endroit-là lui aussi? Ça, j'ai bien compris. Je ne suis plus à cette période-là. Là, je suis après l'arrestation de vos chefs. Alors, à quel endroit est-ce que vous avez été envoyé pour être éduqué? Donc vous n'êtes jamais allé à Khmer? Est-ce que à l'endroit où vous avez été rééduqué, il y avait des gens, des anciens soldats de, des quatre régiments qui composaient la division 310. À la suite de cette rééducation, vous avez indiqué que vous avez été envoyé à Kampong Chhnang. Répondant à une question de M. le procureur le 12 juin 2015, un petit peu après 14h16, vous avez confirmé ce que vous aviez dit dans votre déclaration, à savoir que, en arrivant à Kampong Chhnang, vous avez vu aussi d'autres divisions, par exemple la division 450, même si on ne vous autorisait pas à vous voir. Est-ce que vous pouvez m'indiquer comment vous avez su qu'il y avait des membres de la division 450 à Kampong Chhnang?
tha mien kong pol 450 nang dae bo ke man anyat ao chuop khnie phong no chambat som chamriep chun ong talaka nai pe da dang tha nak ne nai kong pol 310 nak noh nai kong pol 450 nai pe da chen pi kalaing te tveu ka nhẹ khá có đa phần đau cái cha khné khơi khné hai xu té mình hiện chóc xu khné té cái nó xu mất nơi khăn na chậm nơi khăn này cái khu trời mua chiếc chuột khné cái xu chậm sẽ mất nơi khăn na chúng ta nơi khăn này chưa mất nơi khăn na chậm nơi khăn nào chẳng ao cho nên chết khné ắt bàn thế bộ cái chuột bị nứt À propos de la division 450, est-ce que vous pouvez m'indiquer si vous avez combattu aux côtés de cette division avant 75, au moment de la prise de Phnom Penh? ក្នុងសមរភូមិចម្បាត់មិនដែលបានជួបកងពល 450 នោះទេបាទ. Est-ce que vous connaissez un certain Polnion? Alors, à l'intention des interprètes, en français, ça s'écrit P-O-L, plus loin, N-H-A-N. Et à l'attention des parties, je vais utiliser sa déclaration qui est le document E3/5554. Donc, monsieur le témoin, est-ce que le nom de Polnion vous dit quelque chose? Dans sa déclaration qu'il a donnée aux enquêteurs des co-juges d'instruction, il évoque le régiment, la division plutôt 450. Et voilà ce qu'il dit à son propos. Excusez-moi, j'ai fait une erreur de référence. Et je vais avoir besoin de l'aide de monsieur l'huissier, puisque je vais remettre à monsieur le témoin une déclaration des SECAM d'un autre témoin. Il s'agit du témoin TC2TCW901, dont je ne peux pas citer le nom puisqu'il va a priori comparaître. Est-ce que, avec l'aide de monsieur Lissi, on peut remettre la première page de la déclaration des SECAM de ce témoin pour qu'il puisse voir le nom? Monsieur le Président. ກະສານີ້ຕើជូនគាត់ລົງເທຽນສົມອັນຍາດມາອົງຈຸມເດອະນຸຍາດປັບກອດໄດ້ປັບສັບໆໂຕគាត់ມັນມີລັດຖະພິບອ່ານມານີ້ກໍມືມັນຈັບທີໃຫ້ກໍແພ້ກໍບໍ່ກໍບໍ່ກໍໄປຈັ່ງຊ្មោះນຸນະຈໍາຕັບຕໍານູໄດ້ເປດຕະພິສູ Et
Dans l'intervalle, je vais donc donner les bonnes références du document que j'entends utiliser. Donc, c'est la déclaration des CPAM du témoin TCW 901, référence 19.47, ERN en français 00823166, ERN en Khmer 00019667, ERN en anglais 00686653. Et je vais également poursuivre sur un extrait de la page suivante. Donc, première question, monsieur le témoin, est-ce que vous avez connu la personne dont le nom se trouve sur la page qui vous a été donnée par monsieur l'huissier? Donc voilà ce qu'il dit à propos de la division 450, et je vais ensuite vous poser des questions. À l'époque, il y avait trois divisions qui ont assailli la ville de Phnom Penh. C'était la division 310, la division 450 et une division qui a porté le numéro de 30, je ne sais plus combien, j'ai oublié. Mais je me souviens bien de la division 450. Cela dit, j'ai oublié le nom de son commandant et de son commandant adjoint. Fin de citation. Première question. Est-ce que ça vous rafraîchit la mémoire et est-ce que vous vous souvenez que la division 450 a participé aux côtés de la 310 à la prise de Phnom Penh? Sauf erreur de ma part, il me semble que le témoin a déclaré de façon répétée qu'il avait été blessé et qu'il n'avait pas participé à la prise de Phnom Penh. Est-ce que dans ces cas-là, je vais reformuler ma question. Est-ce que, monsieur le témoin, vous savez si, aux côtés des membres de la division 310, la division 450 a participé à la prise de Phnom Penh, puisque vous étiez membre de la division 310 et que vous savez peut-être dans quelles conditions ils ont combattu? ខ្ញុំបាទសូមជម្រាបជូនអង្គតុលាការដោយខ្ញុំបាទបានជម្រាបជូនខាងដើមហើយថាខ្ញុំបាទពុំបានដឹងថាកងពលណានៅខាងណាទេគឺខ្ញុំបាទរបួសគឺថ្ងៃ1ខែ1ឆ្នាំ75ចូលមកក៏របួសមិនដល់បាទចាប់ពីពេលនោះមកខ្ញុំបាទអត់បានដឹងថាទិសដៅទីវាយពីណាទៅណាទេនេះសូមអង្គតុលាការមេត្តាជ្រាប Mais comme c'est vous-même qui avez évoqué la division 450 lorsque vous avez été interrogé par les coachs d'instruction et ensuite par monsieur le procureur, je voudrais savoir si vous n'avez pas entendu, comme l'a indiqué le témoin dont vous avez vu le nom, que la division 450 avait participé au combat aux côtés de la 310. Et peut-être pour être plus complète, je vais vous citer un autre passage de la déclaration de ce témoin. Donc c'est à la page suivante, en français 00823
ERN en Khmer 00196667 et ERN en anglais 00680653. Voilà ce qu'il dit. La division 450 n'était qu'un renfort. Question. Elle était donc un renfort pour la division 310. Réponse. Quand la division 310 était en difficulté, la division 450 devait lui venir en aide. En fait, cette dernière est née de la division 310 elle-même. Fin de citation. Ma question est donc maintenant la suivante. Est-ce que vous savez si un des membres de la division 310 et des membres qui ont faire partie de votre régiment à un moment ou à un autre ont ensuite été intégrés après la naissance de la division 450 dans cette division. Si j'ai compris votre déposition, vous avez quand même indiqué qu'à un moment ou un autre, vous avez été chef adjoint d'une section. Est-ce que dans le cadre de vos promotions, on ne vous expliquait pas comment était divisée l'armée, ou en tout cas au moins les divisions auxquelles vous apparteniez? ខ្ញុំបាទសូមជំរាបជូនអង្គតុលាការការដែលខ្ញុំបាទបានទទួលឋានៈជាអនុកងតូចនៅពេលនោះអង្គភាពដែលខ្ញុំបាទនៅគឺនៅក្នុង317មជ្ឈិមផ្លាស់ទៅ720មកផៃពំវូនឡើយទេបាទសូមអង្គតុលាការមេត្តាជ្រាប Mais ma question était de savoir si, lorsque on vous nommait à certains postes, on ne vous expliquait pas comment étaient divisées les différentes unités de l'armée, à savoir les divisions, les régiments, les compagnies, les escouades, etc. Est-ce que vous n'avez pas eu à apprendre comment était organisée la division à laquelle vous apparteniez? យោធានឹងយ៉ាងម៉េចនោះគេអត់មានបញ្យលប្រាប់លោកទេឬក៏យ៉ាងណាខ្ញុំបាទសូមជំរាបជូនអង្គតុលាការការប្រកាសចាត់តាំងនេះມັນបានបញ្យលថាមិនឯងទៅខាងណាមកណាគឺកែនថាសមៈមិននេះទទួលជាអនុកងតូចនៅក្នុង Est-ce que vous avez entendu parler de la division 603? Chambat, man ban cham thế. Vous avez indiqué que vous ne vous souveniez pas de Paul Nyon, mais je vais vous lire un extrait de sa déposition et vous poser ensuite une question. Il s'agit donc du document E3-55554
ERN en français 00422422, ERN en anglais 00377401, ERN en Khmer 00373269. Voilà ce qu'il dit à propos de sa division 603. Ma division 603 était composée de trois régiments, le 101, le 102 et le 103. Mais seuls les régiments 102 et 103 avaient été envoyés pour l'opération dans la zone Est. Mon était le commandant du régiment 102. Et moi, j'étais son adjoint. Mais il n'y avait pas de nomination officielle jusqu'en 79. Tandis que le régiment 101 a été affecté aux travaux de la construction de l'aéroport de Kampuchea. Fin de citation. La première question est de savoir si vous avez rencontré à Kampuchea des personnes qui venaient de la division 603 et précisément du régiment 101 qui avait été affecté aux travaux de la construction de l'aéroport. Il est exact de dire que, au sein de l'armée, à cette période-là, lorsque vous n'étiez pas au combat, vous étiez affecté à des tâches relatives à la reconstruction du pays, à savoir soit cultiver, soit, comme c'était le cas à l'aéroport de Kampuchea, la construction de bâtiments ou d'éléments pour le pays, comme le barrage, des barrages ou la construction de l'aéroport à laquelle vous avez participé. លោកមេតាជ្រាបខ្ញុំបាទមិនបានទៅប្រយុទ្ធនៅជួរមុខទេគឺគេឲ្យនៅធ្វើពលានយន្តហោះនៅកំពង់ឆ្នាំងគឺរួមចំណែកកសាងការពារមេត្តភូមិនេះសូមអង្គតុលាការមេត្តាជ្រាប Petit point de précision, est-ce que vous pouvez indiquer quels étaient les uniformes que vous aviez avant avril 75 et les uniformes militaires et quels étaient les uniformes de l'armée après avril 75 et indiquer s'ils étaient différents. ខ្ញុំបាទសូមជំរាបជូនអង្គតុលាការនៅមុនឆ្នាំ75គឺបើកខោអាវទ្របតែក្រោយឆ្នាំ1975បំពួនរយចិត្តប្រាំអ្នកធំធំគេបានអាវទេសរងចំណែកយុទ្ធជនសុខសាស្ត្រគឺអាវខ្មៅខោខ្មៅធម្មតា Donc, selon vous, il n'y avait que les cadres de haut niveau qui avaient des vêtements que nous pouvons appeler des uniformes militaires et que sinon les autres soldats, tous les autres soldats étaient habillés en noir simplement, c'est ça? តែប៉ុណ្្នឹងទេមានឯកសារពណ៌ខ្មៅទេនៅយោធាផ្សេងផ្សេងខ្ញុំអញ្ចឹងលោកចង់និយាយថាអញ្ចឹងឬយ៉ាងម៉េច
Donc, si je comprends bien, que ce soit avant 75 ou après 75, vous avez toujours porté des vêtements noirs, c'est bien ça? Je vous demande si vous, personnellement, vous avez toujours porté la même couleur d'uniforme, à savoir des vêtements noirs. Est-ce que ça a été le cas avant et après 75? Et c'était le cas pour tous les soldats, à part les personnes qui étaient gradées, c'est bien ça? De quelle couleur étaient les vêtements simples que vous évoquez? Vous avez indiqué avoir vu certains dirigeants venir sur le site de l'aéroport. Ma question est de savoir si vous avez vu comment ils sont arrivés sur le site. Et quand je dis comment ils sont arrivés sur le site, je veux savoir par quel moyen de locomotion. Vous avez indiqué qu'il y avait des grottes qui avaient été creusées pour cacher des avions. Est-ce que vous avez vu ces avions? Ou est-ce que vous avez vu des avions sur cet aéroport? Première question. Et est-ce que à un moment ou à un autre vous avez vu des hélicoptères sur ce site?
មកចោះចោតលើពលានយន្តហោះនឹងដែរឬទេលើការឋានការងារនឹង Này bé đã dành trong phần liền nó thay mối cái khơi dân hoa chọc này phần liền dân hoa thái đã trốt bởi nất mờ Je ne parlais pas d'un avion, je parlais d'un hélicoptère. Et est-ce que vous savez qui a été venu ce jour-là dans cet hélicoptère? J'en reste là de mes questions et mon confrère Kong Samon pour les dernières minutes qui nous restent avant la pause a quelques questions complémentaires à vous poser. Obviously, we've run out of time. So, how long would your additional questions take? How much time, counsel? Look, may the way to the cafe will be a man there. We act be don't dump the tea. We are right to learn a jumlai about what we will be back and on gas on a time pay. Will you check there? Bye. Well, I'm going to add the tea. Young you will put. ចាប់ពីនេះតទៅដល់10នាទីភ្លាមយើងនឹងផ្ដាច់តែម្ដងបាទសូមអរគុណលោកប្រធានខ្ញុំសូមសួរបន្ថែមទៅលើសម្លៀកបំពាក់យោធាខ្ញុំបានស្ដាប់ឮតាំងលោកឆ្លើយតាំងពីថ្ងៃសុកនៅពេលរសៀលថាយោធាមានសម្លៀកបំពាក់ខុសពី ខ្ញុំបាទសូមបញ្ជាក់ជូន
ខ្ញុំចង់សួរបញ្ជាក់ឲ្យលោកឆ្លើយថាអ្វីទៅថាថាសម្លៀកបំពាក់យោធានឹងលោកអាចរៀបរាប់បានទេ សម្លៀកបំពាក់យោធាគឺខោកូគីអាកូគីហើយយើងខ្ញុំគឺស្លៀកខ្មៅពាក់ខ្មៅមិនមែនខោកូគីអាកូគីទេបាទបាទសូមអរគុណអញ្ចឹងសន្តិសុខដែលលោកឃើញដើរយាមនៅពេលយប់នៅពលានជនហោះកំពង់ឆ្នាំងហ្នឹងគឺជាអ្នកដែលមានសម្លៀកបំពាក់ខោកូគីអាកូគីតើអញ្ចឹងត្រឹមត្រូវទេ ខ្ញុំបាទសូមជម្រាបជូនអ្នកយាមនៅកំពង់ឆ្នាំងស្លៀកខោកាគីអាកាគីហើយតនុយបាទបាទសូមអរគុណលោកឃើញច្រើនគ្នាទេប្រមាណអ្នកដែរដែលប្រើប្រាស់ខោកាគីអាកាគីនៅពេលដែលគេចុះល្បាតឬក៏ដើរយាមម្ដងម្ដង ខ្ញុំបាទសូមបញ្ជាក់ជូនត្រង់ចំណុចនេះនៅពេលទីតាំងរបស់គេមិនដឹងគេនៅកន្លែងណាតែដែលឃើញដើរល្បាតគឺឃើញយ៉ាងច្រើន3នាក់តាមក្រុមរបស់គេបាទនៅពេលដែលពួកខ្ញុំសម្រាប់គឺឃើញដើរទៅដើរមកហ្នឹងមិនច្រើនលើសពី3នាក់ទេបាទបាទសូមអរគុណ 3នាក់ហ្នឹងលោកឃើញច្រើនក្រុមឬក៏ឃើញតែមួយក្រុមដដែលដដែល 3នាក់ហ្នឹង ខ្ញុំបាទសូមជម្រាបជូនអង្គតុលាការការឃើញនេះមុខមិនដូចគ្នាទេតែម្ដងមុខផ្សេងតែក្រោយទៀតឃើញមុខផ្សេងតែខ្ញុំបាទទាំងអស់គ្នាដែលនៅកន្លែងនោះមិនសូវហ៊ានមើលមុខគេទេហើយមិនហ៊ាននិយាយរកគេផងបាទ បាទសូមអរគុណតាមការកត់សម្គាល់របស់លោកលោកឃើញមានប្រមាណក្រុមដែរបើតាមដែលលោកអាចចាំបានបើតាមខ្ញុំបាទនៅចាំបានមាន 2 ឬ 3 ក្រុមដែលឃើញមុខខុសៗគ្នានោះបាទបាទសូមអរគុណ 2 ទៅ 3 ក្រុមនេះគឺលោកឃើញក្នុងអំឡុងពេលណាជាក់លាក់ដែរទេលោកអាចជម្រាបបានទេឬក៏តាំងពីលោកទៅធ្វើការនៅពលានយន្តហោះហ្នឹងគឺលោកឃើញតែ 2 3 ក្រុមនេះដដែលៗខ្ញុំបាទសូមបញ្ជាក់ជូនអង្គសាលាការបានជ្រាបការឃើញ 2 3 ក្រុមនេះឃើញតែពេលយប់ ម៉ោង 8 ឬ ម៉ោង 9 ទៅនេះឃើញទីដើរចុះឡើងច្រឡឹងបាទសំណួររបស់ខ្ញុំគឺក្នុងរយៈពេលណាដែរដែលលោកបានឃើញពី 3 ក្រុមហ្នឹងតាំងពីលោកចាប់ផ្ដើមទៅធ្វើការនៅកំពង់ឆ្នាំងរហូតដល់ចុងបញ្ចប់នៅពេលដែលវៀតណាមចូល ខ្ញុំបាទសូមជម្រាបជូនអង្គតុលាការបានជ្រាបចាប់តាំងពីខ្ញុំបាទទៅនៅកំពង់ឆ្នាំងរហូតដល់ថ្ងៃ 7 មករាបែកគ្នាទើបខ្ញុំបាទរត់គេចចេញទៅតាមប្រជាជនបន្តបាទនេះឃើញរាល់ថ្ងៃរាល់យប់បាទសូមអរគុណតកតងទៅនឹងការងារវាស់វែងលោកបញ្ជាក់ថាលោកបាន ទទួលការវឹកវើពីការវាស់វែងហើយទៅធ្វើការងារខាងវាស់វែងខ្ញុំចង់ដោយសារលោកឆ្លើយអំពីការពិនិត្យទៅលើរូងលក្ខយន្តហោះខ្ញុំចង់សួរថាតើលោកបានទៅវាស់វែងធ្វើរូងលក្ខយន្តហោះនេះដែរទេខ្ញុំបាទសូមបញ្ជាក់ជូនអង្គតុលាការសូមមេត្តាជ្រាប
ខ្ញុំបាទអ្នកវាស់វែងដីនៅពលានយន្តហោះតែរូងយន្តហោះគឺផ្នែកផ្សេងទៀតខ្ញុំបាទគ្រាន់តែបានឃើញគេតែប៉ុណ្ណោះបាទលោកបានឃើញរូងហ្នឹងនៅពេលណាដែរលោកអាចជម្រាបបានទេនៅពេលដែលកំពុងតែធ្វើការឬមួយក៏ក្រោយមកទេក្រោយបែរណាក្រោយ79ហើយ ខ្ញុំបាទសូមជម្រាបជូនអង្គតុលាការខ្ញុំបាទបានឃើញនេះចិត្តដល់ថ្ងៃនឹងរត់បែកបាក់គ្នាហើយបាទចុះពីមុនមកលោកមានបានដឹងថាមានក្រុមការងារនៅផ្នែកធ្វើរូងភ្នំនឹងដែរទេ Khi mà trong trình việc chú cả phía môn mốc khi mà cũng đã khơi tế bà. Bà, ổ cún. Mình lúc lúc bình chạy bì bê lùi lìa thà lúc khơi chất bài phân bình tờ hỏi nâng. Dạ bê bà mát ngay đấy, ai bình chạy bê lùi lìa chạy lạ bán thế? Trong chúng mình này, chúng bạn xong và chạy chún ông ta là cá. Chúng bạn bàn khơi như rung phong này, cứ ngày phẩm bờ mẹ cả ra. Hồn nơi bên nốt, cứ miền sắp xếp như ta ho. Miền dùn trồ này còn phẩm bờ nha. Bên nốt, mê mê có át hiên và không dựng chăm ở thời ca như ấy. Được chết, miền ca chỉ nông thế bởi rương. Nạc khá tha tập tiết, nạc khá tha tập này ta nọc. បាទសូមអរគុណលោកប្រធានខ្ញុំអរសំណួរសូមអរគុណលោកសាស្ត្រីបាទដល់ពេលនេះសកម្មភាពស្ដាប់ប្រតិកម្មសាស្ត្រីកែវលឿបានចប់ហើយហើយសកម្មភាពជាបន្តនៅថ្ងៃនេះអង្គជំនះនឹងធ្វើសកម្មភាពស្ដាប់ប្រតិកម្មសាស្ត្រីដែលមានហោសនាម PTC W 803ដែលជាសាស្ត្រីតេតតងទៅនឹងអង្គហេតុការដ្ឋានទនុប1មករាសូមពីគីនឹងសាស្ត្រជាអ្នកជន់ជ្រាប អង្គជំរះអរគុណលោកកែវលឿដែលបានចំណាយពេលវេលាដ៏មានតម្លៃមកដល់សក្ខីកម្មនៅចំពោះមុខអង្គជំរះក្នុងឋានៈជាសាស្ត្រីក្នុងរយៈពេលពីថ្ងៃកន្លះកន្លងមកនេះហើយសក្ខីកម្មរបស់លោកនឹងរួមអភិក្រទានក្នុងការស្វែងរកការពិតក្នុងរឿងក្តីនេះហើយការផ្ដល់សក្ខីកម្មរបស់លោកដល់ពេលនេះបានដល់ទីបញ្ចប់ហើយហើយលោកអាចវិលត្រឡប់ទៅកាន់លំនៅឋានឬក៏គោលដៅណាដែលលោកមានបំណងចង់ទៅបានហើយសូមលោក ជួបតែសម្ដែងល្អមានសេចក្តីសុខទៅដូចចម្រើននិងធ្វើដំណើរត្រឡប់ទៅវិញប្រកបដោយសុវត្ថិភាពមន្ត្រីរដ្ឋបាលតុលាការរំលឹកអ្នកអង្គភាពគាំពារសាក់សីនិងអ្នកជំនាញក្នុងការជូនលោកសាក់សីលោកកៅលឿវិលត្រឡប់ទៅកាន់លំនៅឋានឬក៏គោលដៅណាដែលគាត់មានបំណងចង់ទៅបានហើយហើយឥឡូវនេះដល់ពេលសម្រាប់ហើយអង្គភាពប្រកាសសម្រាប់ចាប់ពីនេះទៅទៅរហូតដល់ម៉ោង10នឹង40នាទីសូមអញ្ជើញចូលវិញដើម្បីបន្តកិច្ចដំណើរការសកម្មភាពសម្រា